ne ọ sunu wu. Oghian ọba, oghian ẹvbo na na mu ẹbọ gbe, e video na mu ẹbọ gbe ẹvbo ni kpẹ nẹ. I ma kpẹ kẹrẹ dadi ni kpẹ nẹ. Oghian ọba na, wa ghẹ re, ọ na vbe bu uwa dee na, ọ na vbe bu ikhuo Ẹdo dee, ọ na vbe bu ikhuo Ẹdo dee, uwa ro, ikhuo Ẹdo nọ bo, uwa zua, eso vbọ, uwa zua, ẹwe na vbe bu ikhuo Ẹdo dee. Ọmwẹmwẹ na, ne ọmwẹmwẹ vbe Paris na, ọ vbe bu ikhuo Ẹdo dee. Ọna ne ọ gha ye obọ mu ne ekia mwẹ ye Paris, ọ na so yan rẹn gigigigigigigi, wa ho wa vbe agbọn yero ne ovbi ọmọ zẹ. U ma rẹn wa. U ma rẹn wa. Ọ wa wẹ ne iran tie, ne iran tie mummy, a tie wẹ, dọmọ ne u biẹ, dọmọ ne u biẹ ne ọ tie wẹ mummy. Dọmọ ne uwẹ biẹ ne ọ tie wẹ mummy, ne uwa na ho wa vbe agbọn. Ẹ te khuẹ ghi mu emwa ne ọ tie wẹ mummy. Ẹ te khuẹ ghi mu iran ne ọ ho wa vbe agbọn. Sakpan na wọn ẹnrẹn ye uhunmwu, ovbi akaosa. Ọkpa na ma ma unu ọmwa adesẹ na, oghian ọba dan na, oghian ẹvbo na. Ama umwẹ ọ gbe uẹ. Wẹ a miẹn ne egbe uwẹ guan, ama umwẹ ni, ọ ma sẹ ne ọ kie oya nuẹn. Ọ ma sẹ ne ọ kie oya nuẹn. Ọ wẹ wẹ ne I ya rrie okhuo, wẹ ọmwa ọdọ nẹ. Wẹ ọmwa ọdọ nẹ, a miẹn ne imẹ dẹdẹ mu igho ye uhunmwu, ọ na viẹ amẹ. A miẹn ne imẹ dẹdẹ mu igho ye uhunmwu, ọ na biẹ ọmọ amẹ. A miẹn ne ọ mu igho ye uwẹ wa, ne uwa ho wa vbe agbọn, wa sunu wu, ne uwa wan amẹ vbe umwẹ, ọ gbe uẹ dinẹ ẹrinmwi. Amẹ vbe umwẹ na gbe uẹ, etito, etito vbe ya, etito na, emwi vbe lẹre lẹre vbe etito na, vbe ọ lẹre lẹre, iran ru ikpian obọ vbe iran vbe etito, iran ru ikpian obọ, wa yin ikpian obọ ye ọmwa vbe etito. Wa ho wa yero ne ovbi ọmọ zẹ. Ẹhẹn, I borrow igho, mẹ ma si ẹmwẹ ma borrow. I vbe borrow. Ẹhẹn, ya mwẹ ya re. I ma vbe ya mwẹ ẹgbọ ọmwa ba re. Mẹ ma ma sẹ ne ọ gbe Central. I ma ma sẹ ne ọ ya ra. Ovbi Igbo ne ọ gbe uwẹ Central, wẹ na ẹre nẹ. 14 years ovbi Igbo ya gbe uwẹ Central, 14 years. Ọ ya gbe uwẹ Central. Ọ gha, ọ i khu uwẹ fua, ọ khu uwẹ fua. Vbe ọmwa agbọn. Do kpẹlẹ ọ mu uwẹ ye owa vbene uwẹ talọ na, ọmwẹmwẹ. Uwẹ talọ vbe YouTube na, u na viọ obọ khẹ mu, do kpẹlẹ ọ mu, ekhue mu okpia, okhuo ekhue mu iyore. Wa sunu wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre, wa oghian ọba oghian ẹvbo. E video ni vbo, wa gu mwẹ gualọ video ni kpẹ nẹ. Oghian ọba oghian ẹvbo na, ni rhu efun na. Ni rhu efun na. Ni rhu efun na. Wa khama ire la vbe dian. Wa sunu wu le Central, mẹ gbe Central dẹ. Mẹ gbe Central dẹ, unu okhuo rhie odọ ghe mẹ. Ne ọ wẹ irẹn dee, ma kue nọ rre. Ẹ sia wẹ ne kue nọ rre a? Ẹ wẹ ọ gha rinmwian mwẹ ne I kue nọ dee, I na wẹ I kue. I na wẹ I kue nọ rre, I mwẹ emwi ne I ya ru. Wa zua vbe agbọn, ne ọ miẹn vbe ọ guan vbe odọ nii na, wẹ te ọ wẹ vbe te ẹmwẹ agbọn. Ẹmwẹ ne avbe ikhuo ne ọ ho aro wẹ bu ọdẹ, avbe ikhuo ne ọ condemn vbe society ne wẹ uwẹ vbe bu ọdẹ na. Avbe single mother na, ne ẹmwẹ wan. Avbe single mother na ke gbe. Ẹ wẹ uwẹ vbe bu ọdẹ na ne u ho aro vbe agbọn. Ovbi Igbo ne ọ gbe uwẹ Central, wẹ ya ẹgo nẹ. 14 years ovbi Igbo ya, ọ ya lo wẹ 14 years. Ọ sua wẹ yọ ne u na khian oghian ọba, u na khian oghian ẹvbo. Wa vbe do gualọ igho ne uwa vbe do ya rinmwian nian. Ivbi Ẹdo a vbe do a si igho ye ẹkpo ne ọ fi uvun nian. Pọmpu, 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 ovbi Igbo ne ọ gbe wẹ Central vbo. Pọmpu, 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 ovbi Igbo ne ọ gbe wẹ Central. Wẹ na ẹre nẹ, wẹ na ẹre nẹ ne ogun gbe uẹ, ne uwa na sunu wu. Wẹ uwẹ, wẹ ya khama wẹ mwẹ wẹ ne a gbe ye uẹ egbe. Ma ba avbe ọmwa ni, avbe ọmwa ni ne ọ da gbe sẹsẹsẹsẹ ne imẹ ghi khuẹn ne iran, mẹ rre ne uwẹ nẹ. Ye egbuẹ nẹ, ye egbuẹ vbe akhuẹ, de ọ khie, ẹdẹ Monday ọ from 4 o'clock, a Monday till Friday, ọ from 4 o'clock, iran do ya gbuẹ. Ẹdẹ Monday from 4 o'clock, vbe ota khian do ya gbuẹ from Monday till Friday, wa ho wa vbe agbọn. Mẹ wa borrow, mẹ ma siẹn, e federal government ye borrow igho. Wẹ ma ni igho ne ọ rre Obaseki ru, ne Obaseki borrow, e government. E government ẹvbo ma, ma ni igho ne ọ borrow, Godwin Obaseki. Ọ khian kpa e post rre na, ọ khian rae, the whole Edo State ọ khian rae. A ma wẹ imẹ ne ọ borrow igho ne ọ ma si igho ne a na gbuẹ, igho ne ovbi Igbo fi wẹ vbo, igho ne u ya dẹ imoto ne ovbi Igbo vbo, u bẹghe ọnii, ne ẹrẹ, ne a na sunu wu, ne amẹ ru mwẹ a na gbuẹ, a wa wan amẹ usu, ọ ghi usu wu. Ne a na wan amẹ usu wu iyore ne ọ vbe ọmọ sẹ wa ho wa vbe agbọn. Sakpan na wan nẹ yọ, ọ ma rẹn wa. Erha gele, erha mwẹ wa ashawo gele mwẹ wan. Ashawo ne ọ kọn de wua. Amẹ u mwẹ ọ gbuẹ. Ojọba jẹvbo ne ọ du ghi vbiẹ do viọ. Wẹ ne ọ gin, wẹ ne ọ gie esagiẹn esagiẹn ne ekhue mu na, wa ho wa vbe agbọn. Ọ ma gbọn wẹ khin, wẹ ne sẹngẹn, sẹngẹn, sẹngẹn vbe otọ. Wa mu picture camera bẹdẹ gbe nẹ, u da davan, emwẹmwẹ wẹ ni gbuẹ vbe agbọn. Wẹ sẹ okhuo, wẹ okhuo ne imẹ friend rhọkpa. Wa ho wa, de kie social media na, ne uwa na respect ne ọ diọn owa. Wẹ i sẹtin tie ọba ne Ẹdo ya ma wu mẹ. Ẹdo ya i sẹtin mu ẹbọ gbe a ma wu mẹ. Wa ho wa vbe agbọn. Sakpana ọ wanrẹn yọ ru, oghian ọba nene video vbe ne I gualọ nene oghian ọba, ne I gualọ mu ladian, ne I kpẹ ne iran, oghian ọba oghian ẹvbo na, oghian ọba oghian ẹvbo na. Wa ho wa. Ekhue muẹn, e Primo TV vbe a gu ẹguẹ ne Primo TV ya ma sẹ wẹ. E Primo TV fi imọto vbe ẹvbo ebo. Ọ fi ọmọ ye imọto, ọ fi a rrie wẹ, wẹ ne ọ mwẹ mwẹ, wẹ a tie ọmwa mwẹ mwẹ. Ọmọ ne ọ fi imọto, wa gu ẹguan ni ya. Ọmọ wo obọ ẹre, ọmọ eva Osanobua ya wẹ, wẹ vbe a gu Primo TV guan ni, wẹ ekhue gele mu ọna, ọna ma gele ẹre nọ ye. Ọna ma gele ẹre nọ ye. Ọ ma gele ẹre nọ ye. Ivbi Ẹdo ne ọ zua ne ọ rre owa fi iran igho, iran wẹ tu le erhunmwu iran, erhunmwu wẹ ma sẹtin na ne egbe uwẹ. Erhunmwu wẹ ma sẹtin na ne egbe uwẹ, wa vbe agbọn. Ovbi Igbo ne ọ gbe uwẹ sẹtin, wẹ mu ẹbọ gbe nẹ. Ovbi Igbo ne ọ gbe uwẹ sẹtin, wẹ mu ẹbọ gbe nẹ ra? Ọ wẹ ivbi Spain ne ọ bọ rre igho ne ọ rrọọ, ne ọ gbe sẹtin, wẹ a viẹ nian. Sẹtin ọ gbe uẹ. Wa ho wa vbe agbọn, sẹtin ọ khian gbe uẹ. Unu okhuo ọ ladian wẹ imẹ gbe irẹn sẹtin. Unu okhuo khian ladian wẹ imẹ gbe irẹn sẹtin. Wẹ ne iran ladian. Iran ho wa, iran do wẹ kia nọ bẹn. Iran do wẹ kia nọ bẹn, I ma kue ne iran rre. Wẹ ma rinmwian nẹ ne ọ dee, I na wẹ imẹ emwi ne I ya ru. Ne u na gbe sẹtin, ne u na bọ rre igho ma pe. Ẹhẹn, do da mwẹ yi nian. Mẹ ma kha wẹ mẹ ma bọ rre igho. Federal government Obaseki ye bọ rre igho. Igho ne Spain bọ rre for years, ne iran bọ rre vbe obọ Nigeria, iran ma sa. Wa, wẹ uwu te uwẹ vbe guan ni. Ọnii wẹ ya preach. Wẹ ne ọ fi obọ ye uwẹ, ne u na mu ẹbọ gbe gbuẹ, emwa ne ọ da ghe uwẹ ni, iran ke rua. Iran wẹ our people perish because of knowledge, because the lack of sense, iran mwẹ wan. Wa ho wa vbe agbọn, Sakpana ọ wanrẹn yọ ru, emwi khọ, uwẹ ne ọ gin. Ekia ne u ma miẹn ru, ọ siẹ ne egbe na kan ruẹ na, I ma ghi rrie France. I ma ghi rrie France, ọ siẹ ne ebo ya viọ ye owa na nian. Ebo, iran vbe ya wẹ gbe izaba ku ya mu wẹ fua. Ne u da ma rrie France, egbe na kan ruẹ na. U na mwẹ mwẹ France, na bọ rre igho, na bọ rre igho. De te rrie France ba nian, wa mu, wa gha tota yan kia na kẹrẹ da dee, wa gha tota, wa winwin kia na, wa winwin kia na, wẹ de oghian ọba hun. Oghian ọba, oghian ẹvbo. Wa ho wa vbe agbọn. Ije, nene video ghi vbo, ne I gualọ ẹre nian, ne I gualọ ẹre ne I kpẹ nẹ, oghian ọba, oghian ọba na, ne egbe ma rran na. Iran ya mu ẹbọ gbe wẹ, ne Ẹdo ya mu ẹbọ gbe wẹ, gua gua Ẹdo ya mu ẹbọ gbe wẹ. Wẹ gua gua Ẹdo ya na mu ẹbọ gbe wẹ. Wẹ gua gua ghẹ. Ẹ wẹ na hin. Ẹ wẹ na hin. Wẹ gua gua Ẹdo ya na mu ẹbọ gbe wẹ. Wẹ mwẹ wan Ẹdo ya na mu ẹbọ gbe wẹ. Wẹ mwẹ wan Ẹdo ya na mu ẹbọ gbe uwa. Ne ẹbọ Ẹdo ya na mu ẹbọ gbe uwẹ, monkey face, Eddie Murphy ne ovbi ọtọbọ. Ne ovbi obo ne ọ gu ma si mwẹ do, wa gua gua Ẹdo na mu ẹbọ gbe uwa. Wa ma ni mẹ kere social media na. Ẹfe ne uwa ya wa gualọ ẹfe giẹgiẹ. Ẹfe giẹgiẹ, ọ si ẹmwẹmwẹ ye uwa gbe nẹ nian, uwa ghi mwẹmwẹ. Uwa ghi mwẹmwẹ na, ẹvbo ke Eddie Murphy nọ, ọ ghi rua rua dẹdẹgbe. Ọ ghi rua rua dẹdẹgbe, ọ wẹ te irẹn rhie, ọ wẹ te irẹn rhie rice mi giogio, ọ wẹ rice mi giogio ne irẹn du viẹ vbe iku, ẹ i rẹn he, ọ wẹ te irẹn rhie pure, ọ ma wẹ ẹbọ ọ yọ egbe. Ẹbọ ne iran mu gbe Eddie Murphy nọ ọ ni gbe. Wẹ a vbe da gu mẹ guan wẹ ne ọ mwẹmwẹ Iyore ne ovbi ọmọ zẹ, wa ho wa, ọ ya si, ọ ya si siọn. Ne I do ru uwe, ne iran de France, ne I do ru uwe. Ne I do ru uwe, ne I do ya si si mwẹ. Wa ho wa vbe agbọn, ọ wa wẹ iran bọ rre igho, iran bọ rre, mẹ wa bọ rre hia. Hia, aso. Avole Central, avole Central. E ovbi Igbo ma gbe uwẹ Central. Iwẹ a do, wẹ do fe bodo ovbi Igbo ma rhie uwẹ igho. Wẹ sẹtin na ovbi Igbo, ne u na na vbiẹ do. Wẹ sẹtin na ovbi Igbo ne uwẹ na na vbiẹ do. Ne ogun ni, ẹbọ ne iran mu gbuẹ ni wẹ. Ghẹ lele ẹbọ wo, ne kpẹ yọ, uhunmwu ka nẹ kpẹ. Wa gha vbe Tito. Ẹ wẹ na khian. Ẹ wẹ mu ẹbọ gbe na. Wẹ gua guan na mu ẹbọ gbe uwẹ na. Wẹ gua guan na mu ẹbọ gbe uwẹ otọ ne Ẹdo na nian. Iguẹsẹ ne ọ ye uwẹ mu ẹdin, wẹ gua guan na mu ẹbọ, a wẹ te u gha gbe o, otọ Ẹdo, te u gha gbe o. Iyoro ne ovbi ọmọ zẹ, te ọ gha gbe o, otọ Ẹdo, te ọ gha gbe o. Ọ gha gbe o. Ugbẹn ẹbọ ne iran mu gbe uẹ, wẹ ọkpa rre Ẹdo cyberspace. Wẹ wu wẹ gua guan na mu ẹbọ gbe uwẹ, Ẹdo ya na mu ẹbọ gbe uwẹ. A na mu ẹkpẹti irẹn emwi lele Ẹdo. Ekhue mu wẹ, wẹ ma miẹn ne ọ gu wẹ guan, wẹ ọ ke ne ekhue a mu wẹ mu ẹgbẹ wẹ. Wa ro wa vbe agbọn. Wẹ ne ọ gin, wẹ ne ọ gin esagiẹn, January to December, 14 years, esagiẹn gin ru wẹ. Ọ ma i gbẹn ẹghẹ ne ọ ya ka one day, ọ wa tẹ mwẹ ma mwẹ. Ẹ tu tama, ẹ tu a to do rhie ukhunmwu obọ mwẹ. Ẹ tu wẹ a te do rhie ukhunmwu obọ mwẹ na wa sẹ Nigeria, I rhie ukhunmwu nuẹn. I na wu ukhunmwu, ẹ kpe iyeke agba yi. Uwẹ khama mẹ ne imẹ do ukhunmwu ne a stop esagiẹn ne ọ gin. I na wẹ kpe iyeke agba mu yi, mu bo ra die owa. I na wẹ wu ma khian na gba rre. Ẹ kpe iyeke ni, I gu ọmwa guan vbe odẹ, I tu okpia, I tu okhuo, I ke do sẹ do. I na wẹ a lele ima ye ẹvbo ima, I na wẹ u ya vbiẹ ẹvbo ima, u ye ẹvbo ima, I na wẹ a gbe ukhunmwu ni ẹ kpe iyeke mwẹ. I gu okpia guan, I gu okhuo guan, ya wa mu ẹsẹ do, I mu nuẹn ne usun awọn, ọ fian esagiẹn ne ọ ladian vbe egbe. Anytime a wẹ ne uwa na sẹ uwu, uwu wa vbe agbọn. Eh? Wa bọ mu ha o, uwẹ susu. Oghian ọba, oghian ẹvbo na, ẹ wẹ na khian na mu ẹbọ gbe na. Gbe na mu ẹbọ gbe na, ọ vbe da advice emwa. Gbe na mu ẹbọ gbe na, ọ vbe wu yin wẹ vbe tie ẹbọ na, ma erhunmwu wẹ sẹ. Emwa ne a ma mu ẹbọ gbe, iran ye lele unu, ọmwa ma sa ma wẹ na mu ẹbọ gbe nẹ. Wa ro wa vbe agbọn. Sokpan na wan rẹ ye uhunmwu. Wa vbe members wẹ ni, uwa na sun uwu, uwa na wan mẹ wu mwẹ ni, ọ gbele uwa kua ẹbọ na mu gbe uwa na, ọ gbele uwa wẹ, ọ gbele uwa vbe ota. Ọ wa wa bọrọ igho, I wa bọrọ, iya. Iya, do si mwẹ nian, a je Spain do si Osa. I ma buy smoke yo aro. I buy smoke yo aro ni, wẹ a dee. Wa ro wa. Igho ne ovbi Igbo fi wẹ, wẹ a si igho ne ovbi Igbo fi wẹ, igho ne ovbi Igbo gbe uwẹ sẹ to. Wẹ ma na ovbi Igbo, wẹ a na vbiẹ do. Wẹ ka do suẹn Obinna wo. Wa mu Obinna na rre Ozọba ye ẹvbo na, ne I mu Obinna na ba ẹre. Wa send picture gu mwẹ ne I mu Obinna na ba ẹre, Obinna ne egbe ma na na. Obinna ne ọ du wẹ igho mu, Obinna ọ si enu wẹ ye ye wẹ egbe, I ma ne u ya ye ọkpakpa yọ vbe egbe, uwẹ ne iran dee, I na wẹ a rre. Ọ te sẹ ẹdẹrọ, Rita ne uhunmwu dan, Rita ne uwẹ, iyuẹ, ọ na si ẹzọ ye uwẹ egbe. Rita bọlọ eke gogo biri vbe owa nian, eke ebo ne ọ ma wo wẹ ghi ba ya kpikọ ne ọ ma wo. Eke ebo ne ọ ma wo wẹ ọ ghi le evbare ne uwẹ vbe owa na, eke ebo ne ọ ma wo. Rita ba gie Zimbabwe, ọ ba ye uwu vbe owa nian, ọ ba ye uwu vbe owa nian, ma bọ ne ọ si wẹ fi nian, u ghi viẹ egbe ghi ka wẹ. U ghi te, ne ọ gba rre igho, ne ọ gba rre igho ne ọ ma, ọ le sẹ tro. Wa o wa, ikpan gbuẹ. Wẹ ma khama mẹ wẹ 2000 a ya wẹ chop imẹ vbe a rre. Wẹ ka wẹ chop imẹ nẹ, wẹ wẹ chop imẹ nẹ ke ladian. Ya ladian, wẹ Atiti is arrive. Wa o wa vbe agbọn, iran wa wo khan fu ọ ma sẹ obọ wẹ emwi iran te ya ru. Ashawo gha fu ọ ma sẹ obọ wẹ emwi iran te ya ru. Ashawo ne ọ ye black pant. Ashawo ne pant ẹ wia. E pant ne ọ go. Wa ya mu ẹgu mwẹ, wa tie ẹre vbe tubutubu. Wa khama ẹre wẹ ne ọ de wẹ Atiti bu, Atiti rre, ọ rre tinto. Wa khama ẹre wẹ Atiti rre tinto ne ọ de ne ọ ladian, ne ọ ladian vbe tubutubu. Akhuẹ bu ẹre de tubutubu. E tubutubu mwẹ wo. Ya khuẹ ya sẹtin tubutubu mwẹ ne bu, wa do wa wọrri avbe agbọn. Sokpan na ọ wan rẹ ye uhunmwu, ashawo dan, sumọ piston, sumọ akpikọ, ne ekhue mu. Ọ ta mu ọmwa ye na da nẹ mwẹ wẹ, dẹghẹ nọ ni khin. Mẹ do nọ wẹ, emwi ya ne uwẹ ta lọ nọ rre social media, mẹ do nọ wẹ, oghian ọba dan na, uwẹ susu. Wẹ na mu ẹbọ gbe, ne ẹbọ ghi kpokpe, I ma ye kpe ye uwẹ re, iran ma wẹ te ẹbọ gbe uwẹ. I bẹghe ẹbọ ni ka bọ too much nẹ, ma vbe te igue egbe fua vbọ, ne ẹbọ ni ya gbuẹ dinẹ emwi. Wa ro wa vbe agbọn, uwẹ susu, uhunmwu ne ọ kie roro yi la owa. Iyore ne ọ vbe ọmọ dẹ, uhunmwu ne ọ kie, wa wẹ, wa wẹ, oghian ọba tọ gha sunu wu ẹdẹ ne ẹvbo wa, oghian ọba tọ gha sunu wu, oghian ọba, wa ro wa vbe agbọn. Wa ho wa vbe agbọn oghian ọba dan na, uwẹ susu na, uwẹ ne ọ gin. U ma gualọ otọ emwi ne ọ ru wẹ. Ovbi Igbo ne ọ fi wẹ igho wẹ, ovbi Igbo ne ọ gbe uwẹ sẹ ẹto, wa na ivbi Ẹdo. Iwun ivbi Ẹdo, ẹbọ ne ivbi Ẹdo mu gbuẹ ne iran gbuẹ di nẹ emwi. Iran pian itozo vbe tito. Wa pian itozo vbe tito na, iran pian emwi vbe tito. Wa pian alakẹ ọtẹn vbe tito na, iran pian alakẹ ọtẹn emwa rre emwa. Mẹ ma de emwa rre emwa vbe tito na, vbe Facebook, mẹ a bẹghe emwa ne ọ rrọọ. Aro 31 rrọọ vbe Facebook. Etito, I ma unu ẹvbo ne ọ rre emwa, iran pian alakẹ ọtẹn, I ma de ya fian etito na ban, because mẹ ma bẹghe ọmwa rhọkpa vbe etito na. I ma bẹghe ọmwa rhọkpa vbe uwu etito na nian. Okay, nene emwi ọ la ghe odukhun kherhe kherhe. Nene emwi vbe etito ọ la ghe odukhun. Wa dẹgbe wẹ ne I ghẹ dọ ọ la ghe odukhun. Wa dẹgbe wẹ ne I ghẹ dọ ọ la ghe etito na. Ọna vbe lughan, ọ lughan ne Facebook gbe, ya pack ẹre, I ma sure wẹ a ye ladian vbe, ya ya ladian vbe dian na. I ma sure wẹ a ya ladian vbe etito because a bẹghe emwa vbe dian na. Ne I wa rre dian na, na bẹghe na. Akhuẹ mu tubutubu de ne u wọrria vbe agbọn, ne u sun wu, iyore ne ovbi ọmọ zẹ. Wa gbe o vbe otọ na, gha gbe o. Wa wan mwẹ, a ma ru mwẹ o, ọ gha gbe ẹ vbe otọ na, ọ gha gbe ẹ. Ovbi Igbo ne ọ rhie wẹ igho, ovbi Igbo rhie igho ne ọ ghi viẹ, ọ ghi viẹ ye kia titi o. Ovbi Igbo rhie igho ne ọ ghi viẹ ye kia titi. Ọ wẹ wẹ ne I viọ ukhunmwu lele egbe rre. Ọ wẹ a je Paris ne I viọ ukhunmwu lele egbe, ne wa vbe ye ukhunmwu. Ọ wẹ wa viọ ukhunmwu rre, ọ wẹ fufu, ya fu wa khian, I wa miẹn fu wa he, I wa gbe tiri a wa sẹ uhunmwu yẹn. I ya fu ewu esagiẹn, wa wọ rhie vbe agbọn. Ne I viọ ukhunmwu lele egbe ne iran do ya ru rre. Because iran gbe eva vi nẹ, uwẹ ghi rre evba nian, uwẹ ne ọ ghi gba ma mẹ nẹ, uwẹ ne ọ ghi gin ye pant. Uwẹ ne ọ ghi gin ye pant. Black pant, black pant ọyọ. Ọ wa ye black pant ne uwẹ a ghẹ, ọ, black pant suẹn wia, ọ wia. Ọna vbe da gu ivbi Ẹdo guan ne ọ rua na, ne ọ access ikpogi na, ne ọ ma wa kho ni rua ẹre na, ọ da gu ivbi Ẹdo guan ne ọ rua vbe agbọn. Sakpan na wa ne yo uhunmwu. I wa bọ owiẹ ne ọ la wẹ egbe, ne ọ la wẹ egbe ota. Ọ wẹ wẹ, wa gbe yẹn hin. Ọ vba ladian vbe dẹrọ, ghe gas na titi ya le evba, I ya, emwi rhọkpa ma wẹ gas ni, gas fa emwi, emwi ọkpa obọ na, emwi ọkpa obọ na. Ukpo ne u ma suẹn ne u rhie egbe ẹre, ẹwia. Wa ya khama vbe tubutubu wẹ ne dian, igbe vbe dian, I mu iviọ nẹ vbe dian, oghian ọba ọtọ gha sun uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, ne ikpẹ yọ ẹre. Ekhue mu wẹ. Ẹwẹ ya mu ẹbọ gbe na, Ẹdo ya fẹfẹfẹ, Ẹdo ya na mu ẹbọ gbe uwẹ. Gbe uwẹ dada udu de, udu wẹ bọ ude. Emwa, avbe ashawo ne ọ rua. Avbe ashawo ne ọ rua ẹwẹ bọ ude. Avbe ashawo ne ọ condemn. Cause erha mwẹ wa ashawo mwẹ wan. Erha mwẹ wa ashawo kọn gbe. Erha mwẹ wa ashawo kọn gbe. Wa ho wa vbe agbọn. Ọ wẹ bọrọ igho, bọrọ igho. Obaseki ma bọrọ igho vbe ẹdẹrọ. Obaseki igho ne ọ bọrọ, ọ kpa vbe 3 months ẹkẹ ne Obaseki kpa. Igho ne ọ bọrọ dọmọ khian rae. Wa wọrria vbe agbọn, wẹ tu wẹ vbe do guan ni. Emwa ne ọ rre Spain ne ọ gbe Central, emwa ne ọ rre Spain. Ovbi Igbo ne ọ rre Paris ne ọ gbe Central wo. Ovbi Igbo ne uwẹ mu ẹko na, ne ọ ma sẹtin mu ẹko nuẹn. Ovbi Igbo ne ọ ma sẹtin mu ẹko nuẹn, u na gbe 14 years vbe uwu okpia. Ọ ma sẹtin mu ẹko nuẹn, ọ ma mu igho ye uhunmwu. Wẹ vbe da gu ikhuo ne ọ rre owa ọdọ ne ọ biẹ ne okpia, u da gu iran wẹ okpia ma mu igho ye iran uhunmwu, ne iran kpa. Because avbe okhuo, iran wẹ, our people perish because of knowledge. Because avbe ashawo ni perish because of knowledge. Avbe ashawo ni perish because of, wa mu etito, ighẹ iran wa mu ne emwi yọ vbe etito, iran mu ne emwi yọ, wa mu ne yọ, wa gha re, di, mẹ ke na na gha na. I de ti gua gha vbe etito na, I gha re, ne ọ go viral. Wa wọrriẹ vbe agbọn. Ovbi Igbo ne ọ gbe uwẹ sẹtin o, wẹ do na ẹn nẹ. Obinna nọ, ije ni gualọ picture ni mu rre. E picture, wa send e picture gu mwẹ ni mu ba ẹre, Obinna dan na. Ọ gbe uwẹ sẹtin o nọ, do ya ọkpọkpa ye ivbi Ẹdo egbe. Ivbi Ẹdo a si vbọ, ni kpẹre, ẹbọ na mu gbe, wa gbe o, otọ na, wa gbe o. Wẹ gua guan, a na mu ẹbọ gbe uwẹ. Wẹ gua guan do ya na mu ẹbọ gbe uwẹ. Ọnii wa wẹ ọ vbe le erhunmwu ne ọmwa na, na wẹ ne ọ yo, ọ ma rhie ama wẹ ne ọ wẹ ne ẹ yo. Ẹ? Na wẹ ne ọ yo, ọ ma rhie ama wẹ ne ọ wẹ ne ẹ yo. Ọna, ashawo, avbe ashawo ne ọ condemn. Ọ wẹ sẹtin bu ude, iran ye uwẹ yi. Iran ye uwẹ ya vbe ashawo. Ovbi Igbo vbe dẹgbe, ọ vbe dẹgbe gie ua dee nian, ne u vbe do khan igho ovbi Ẹdo nian. Wa, ovbi Igbo vbe gie wẹ a dee nian, ọ bẹghe u ladian vbe YouTube nẹ, ovbi Igbo dẹgbe vbe deba, ne ọ do rhie igho ne ọ rhie uwu rhie emianmwẹ. Ne ovbi Igbo na lovbiẹ ye ẹwẹwẹ ni, ne ọ na wu yọ wẹwẹ. Ne ovbi Igbo na lovbiẹ ye ẹwẹwẹ ni, ọ wu yọ wẹwẹ, Iyore ne oghian ọba, ne uhunmwu dan. Uhunmwu esusu vbe ẹvbo. Uhunmwu ne ọ kere ne ọ ju la owa. Vbe ẹse ya ni ru nuẹn, ẹse wẹ ọ khian gbe uẹ Iyore. Wa wan mẹ Iyore, wa wan mẹ Olovbe la vbe, ẹse wẹ ọ khian gbe uẹ, wa sun wu. Wa bọ mu aro wẹ, wa bọ mu uwẹ ota. Wẹ miẹn aro ya wẹ salt and water ministry, u ma yi mwẹ o. 7 o'clock every day, next week na, 7 o'clock a wa tie uwa ladian. Wẹ ghi sẹtin fi ivbi Ẹdo igho, is the end of the show. Is the end of the show. Wa ho, wa ho, ne ọ gin. Uwẹ ni wẹ ruẹ. Ne erha mu a die ẹvbo ebo 10 years, ekhue muẹn. 10 years u kere ẹvbo ebo, u ma bẹbẹ ya gbe ẹbo. U ma bẹ wa ya fẹfẹfẹ nian. Iran miẹn ne ọ tie iran mummy, a gele kpa wẹ wẹ ne ọ da tie uwẹ mummy. Erha ọmwa wẹ wẹ ne ọ da tie uwẹ mummy. Ovbi ọmwa tie ọmwa mummy. Vbene imẹ ye na, emwi mwẹ ọ tie mẹ daddy. Ovbi mẹ ọ tie mẹ daddy. A gele kpa wẹ wẹ ne ọ da tie uwẹ mummy, mummy ọ gbuẹ, okpo ne ima sẹ ne ọ mu gbuẹ yi. Ẹghẹ ne u gbe odẹ ovbi Igbo ma bẹtẹ u mu ẹn rria, do ovbi Ẹdo gha gue, wa miẹn ne ọ tie uwẹ mummy nian. Wa miẹn ne ọ tie uwẹ mummy. Gbe ne uwa ma sẹ ne uwa mu egbe uwa yi. Wa gbe o, otọ na, wa gbe o, ghẹ iran ta, ghẹ ni kpẹ nu. Iran mu ẹkpẹti orinmwi, iran na mu ẹlẹ do ya. A mu ẹkpẹti orinmwi, iran na mu ẹlẹ do ya, ne iran mu ẹbọ gbe uẹ. See yet you are not still ashamed. Erha mwẹ wẹ ekhue ama, ekhue mu ashawo. Erha mwẹ. Erha mwẹ tama wẹ ne iran te sika ashawo, ima na sua ne ọ sua mwẹ. I na da fuẹn uwu ẹbu ashawo, I na da fuẹn uwu ẹbu iran, erha mwẹ wa tama mwẹ. Ẹke ima rre, ima rre rrie ude ne erha mwẹ tama mwẹ. Ashawo ne ọ condemn nẹ, wẹ ne ọ ke 10 years gba ashawo. 10 years a mu gha dẹ, uwu na gba ashawo, uwẹ wẹ na da gin, ọ na gin sagin sagin. Wẹ ọ da gu mẹ guan mẹ nu, wẹ ne imẹ wu wẹ gin sagin kua dẹdẹgbe, wẹ da gu mẹ guan. Wa bọ owa wẹ yi. Wa bọ owa wẹ yi Iyore ne, Iyore ne khian Iyore na. U ma Iyore nian, ghẹ do ya mu ẹbọ gbe uẹ nẹ nian, wẹ khian ya Iyore hẹ. Wẹ khian ya Iyore vbe do ya mu ẹbọ gbe uẹ nẹ, wẹ khian ya Iyore hẹ na. Do tama vbene u khian ya Iyore hẹ. Iran wa mu Iyore, Iyore a ghi tie wẹ Iyore, Iyore. Ẹ ghi Iyore because wẹ khian Iyore, wẹ khian ye Ẹdo ne uwẹ rre. Wẹ khian ye Ẹdo ne uwẹ rre, bẹghe monkey face vbe ẹdẹrriọ. Erriọ gha, you no know say na oghian ọba. You no know say na oghian ọba. 3 days ọ gbe vbe Ẹdo, ọ na lẹ, jẹjẹ, ọ na lẹ Ẹdo rre. Wẹ khian ye Ẹdo ne uwẹ rre. Wa ho wa vbe agbọn. I wa bo wiẹ, wa bo ta muan o. Ọ wẹ avbe ole sẹntrol, avbe ole sẹntrol. Ne I ya la ẹvbo ebo ne okhuo ni e friend, I sẹtin ka nuẹn. A na rhie okhuo ne ọ biẹ ne imẹ ba ẹre, their phone number okhuo ni e friend for years ni gbe vbe ẹvbo ebo. Avbe ikhuo ne ọ te do stay nene imẹ. Iran ne ọ te do stay nene imẹ ni ne ọ tie mwẹ ni. I wa la, "I love you, Prophet Atiti. I love you, Prophet Atiti." Uwẹ ne ọ condemn nẹ, ẹmwẹ khian da ya gbe eki mẹ na yi, eki a nọ bi gọ ne da gbe yi uwẹ ne ọ condemn nẹ. Avbe ne ọ fi wọn ọkpa fua. Ya gha ru uwẹ de, ya gha ru uwẹ de, de kene khian mu unu yi, de wẹn ne khian mu unu yi. Ẹ? Ya gha rhunmwu eba nian, de ẹwẹn ni khian mu unu yi, ya mu unu ye ẹwẹn obọ na, de obọ nọkpa ya rrie obọ nọkpa, I ya mu unu ye plastic. Ẹ? Wa ru uwa vbe agbọn, wa sun. Ivbabọrọ mẹ ra, wa do gbe mẹ nian. Wa do gbe mẹ nian. Ovbi Igbo ne ọ rhie uwẹ igho, wẹ na rẹn nẹ. Ovbi Igbo ne ọ rhie uwẹ igho, wẹ na rẹn nẹ, ne uwẹ na na ẹre vbe na, ẹre a na na wẹ ne uwa na sun uwu. Ẹ? Ne I wa bo wiẹ, wa bo ta na la wẹ egbe ne uwa na wan amẹ, amẹ ni gbe uẹ. Wa ru uwa vbe agbọn. Iyore ne ọ vbe ẹmwẹ zẹ, ikọn khian gbe ye uwa, wa khuẹ, uwẹ esusu ne u mu a dia agbọn ne uwẹ ne ọ wia na, uwẹ esusu. Wa ru uwa, wẹ make ẹre nẹ. Mẹ, vbene imẹ ye, mẹ make ẹre nẹ. Ya gu vbe ẹdẹ na na, I ho yin zabọ. Wẹ ya make ẹre nian. Ubo owa, owa ne ivbi ọtuẹn khian mu vbe akhuẹ, iran mu, iran viọ vbe ukhu. Ọnii wẹ make ẹre. Wẹ ma gu emwi na tie make ẹre vbe life. U ma gu wẹ ne a wan mẹ, rhie ẹmiẹn ovbe, ẹghẹ ne iran ne ọ ma make ẹre vbe agbọn, de unu ma make ẹre. Wẹ vbe ebe, u mwẹ owa ni vbiẹ, mẹ mwẹ owa ni vbiẹ. Ẹhẹn. De wa ya make ẹre sẹ mwẹ nian? Wẹ pay house rent ne imẹ. Wẹ pay house rent ne imẹ a? The last time I check, wẹ pay house rent ne imẹ dẹ. Egbe kan wẹ, ne u da ma ghi rrie Paris. Ne u da ma ghi rre. Ne u da ma ghi rrie Paris, egbe kan wẹ. U te ya okiekie na nẹ. Ẹ te uwẹ ya rhulẹ viọ ebo ye owa nẹ, ebo wẹ, ayi, avbe ebo nẹ ke gbe, ebo 52 years. Ọ vbe ni, ọ wẹ ebo 52 years irẹn mu ye owa. Ekhue mu wẹ, wẹ a rre live video, wẹ ne ọ da kpa owa ebo rre, ọ wẹ ne ọ da kpa, u gha mwẹ ebo, u na mu ovbi Igbo, u na mu ovbi Igbo a rre cemetery. Ẹdẹ na khian bọrre bẹrre ebo ne uwẹ gha mwẹ owa. Are you not ashamed of yourself? Avbe member wẹ ke kọn, iran mwẹ wan. Igbe a gele mwẹ wan vbene erha mwẹ ta, u na mu okpia ne uwẹ gha gu owa. Ga ovbi ẹdẹ ọvbọ ni, wẹ na gu okpia vbe owa ebo, wẹ na mu okpia rre, ọ vbe na gha ru wẹ gin owa, ebo ni vbe wu, u na vbe mu okpia lele egbe, u na mu a rre cemetery, u na mu osi ba nẹ vbe cemetery. Mene wa wa ọgba gbe ebo ni, wa wa ọgba gbe, uhunmwu khama mwẹ, ọ na wu gualọ ukpọn ne uwa ya gbe ebo. Ebo ni, ọ wa delay wẹ, ọ delay wẹ, uhunmwu tama mwẹ. U na wu gualọ ukpọn ne uwa ya gbe ebo ni Iyore ne ovbi ọmọ zẹ. U na wẹ ebo na delay wẹ, ọ ma ne ọ wu ne u make na ọmọ dọ, u ma ne ọ wu. Iyore ebo ne u gbe, u gbe, u na mu edaki, u na mu ovbi Igbo lele egbe a rre cemetery. Ebo ne u gbe ua, ediọnmwa ne u gbe ua, u gbe ne ọ na mu ediọnmwa lele egbe a rre cemetery Iyore ne ovbi ọmọ zẹ. Ne uwa na sun uwu agbọn. Ghẹ ne ọ ya yi ba te ediọnmwa, ọ ma mwẹ ovbi ẹ, ma bẹ agbọn wẹ nian. Ighẹ vbe ẹdẹrẹ, ọ wẹ irẹn vbe a rre cemetery. Ọ wẹ irẹn ya tie, ọ wẹ irẹn ya tie ẹbọ, irẹn ya ye ediọnmwa tie ẹbọ na wẹ, ẹwe, ẹwe ne ọ lọ ọmwa rre. Ebo na mu ye otọ vbe cemetery, ne uwẹ mu okpia lele egbe a rrie cemetery, vbe ẹbọ ni ọ khian gbe uwa vbe ovbi Igbo. Ẹbọ ni ọ khian gbe uwa vbe ovbi Igbo. Ivbi members wẹ ma khama wẹ wẹ, u na rre cemetery, wẹ na mu ebo lele egbe, ebo ne ọ vbe a, edaki ne ọ gha ru wẹ gin odọ ebo, wẹ na mu ediọnmwa ye otọ, wẹ wu te wẹ ya mu uwu ediọnmwa gbe ọmwa nian. Uwu ediọnmwa ni ọ khian, ọ si mwẹ, ma bẹghe ne u ya tie ẹbọ, ne u ya ye cemetery ya tie ẹbọ, emwẹmwẹ wẹ increase nẹ kẹrẹda, do ma bẹghe te emwẹmwẹ, iran, members wẹ ghẹ te emwẹmwẹ wẹ increase. Iran ghẹ wẹ emwẹmwẹ wẹ increase. Wa ru uwa vbe agbọn. Wa gbọn, wẹ vbe aro khin mẹ. Ẹ? Wẹ vbe aro khin mẹ. Wẹ a miẹn ọvbokhan mẹ dee ne a mu ẹre ladian, egbe a wọ wa ya. Wẹ vbe aro. U ma mu sese, u ma mu sese vbe aro, u ma ru rhọkpa. Wa ru uwa vbe agbọn. Ukpo ne uwa ma sẹ ne uwa mu egbe uwa yi. Ukpo ne uwa ma sẹ ne uwa mu egbe uwa yi. Tito, wa gu mwẹ gha re. Wa gu mwẹ gha re, wan na wa ro ni wu vbe Tito na, wan na wa. Ne I khama Tito wẹ rre, Iyore ne ovbi ọmọ zẹ ne oghian ọba, ẹ khian da gbe vbe Tito na. Akpikọ ne tuẹn. Erriọ akpikọ ghẹ yi. akhuakhuẹ kia yọ, uwe akhuakhuẹ kia yọ. Avbe a gbe vaccine ye, egbe esagiẹn ladian vbe uwe, avbe a gbe vaccine ye kia. Ọ wẹ te, Atiti, u ma miẹn vaccine gbe orhiọn yọyọ, u ma miẹn vaccine gbe orhiọn yọyọ, I na wẹ orhiọn ya ye, ọ wẹ ọ rre uwẹ sẹ ya rrie rre, ya rrie rre. Wa ru uwa vbe agbọn. Iran ma gbe uwẹ central. Ovbi Igbo ne ọ gbe uwẹ central, wẹ mu ẹbọ gbe nẹ. Ovbi Igbo ma rhie uwẹ igho. Ovbi Igbo ma rhie uwẹ igho. A miẹn ovbi Igbo ma rhie uwẹ igho, do tie ẹbọ yọ. A ma wẹ igho ne ọ ma si igho na, mẹ vbe na nian, a i gbe central nian, I borrow. I borrow. Ọ de ticket, ọ wẹ irẹn do owa, vbene a wẹ irẹn ikue nọ rre. Ikue nọ rre. Because I khama ne ọ rhie blood test rre, wẹ ọ dee. Ne ọ ya wẹ test ne ọ rhie rre, ya rhie ọghe mwẹ khọe. Ọ wẹ irẹn ka ru nẹ last 3 months. Na wẹ ọghe last 3 months, mẹ rhie ọnii. Ya wẹ new one rre. Ya wẹ new blood test, ya rhie sa, ọghe ọgbọn rre. Ẹni do ẹyẹ ba ẹyẹ. Wẹ ne u da tie a ru ne iran ya gbigbi akia na, iran evbe Sweden, iran mu ne junkie, iran mu ne ovbi ẹdẹn lalọ, iran mu ne kita lalọ, ẹ wa ghi kha gogo biri ne ọ rre France ya fẹfẹfẹ. Atan atan, iran boss wẹ va. Atan atan. Ikpia ne uwẹ gha mu wa bu ukpo, iran sẹ class mẹ. Ikpia ne uwẹ gha mu wa bu ukpo Iyore ne ovbi ọmọ zẹ, iran sẹ class mẹ a. Ne ọ na ru uwa vbe agbọn. Vbe wẹ a zakọn. Wa sun wẹ nene vbe rre owa, ọlọghọmwa la wẹ egbe vbene ọ la wẹ egbe na. Da gu ivbi Ẹdo guan vbene ọ rhirhi miẹn. Wa ru uwa. Oghian ọba na, ne I kpe, ne I gualọ nọkpa ne I kpe nẹ, ne I gualọ nọkpa. Wa ru uwa. Emwa ne ọ ye wẹ ke ni. Ya agbọn lọghọ uwa ya fẹfẹfẹ. Mẹ ghi zẹ ye ni, avbe ọmwẹmwẹ ni, avbe malad people ni, ne egbe ma khọ, mẹ ghi zẹ ye ne iran re. I ghi ya do, I ghi ya do, I ghi ya do. Wa gu mwẹ gualọ I ghi ya do ni, ọnii ọ rhiẹnrhiẹn vbọ, ne I kpọ ni nẹ. Wẹ gua guan, a na mu ẹbọ gbe uwẹ. Wẹ gua guan, a na mu ẹbọ gbe uwẹ. Ẹ te uwẹ rhuọrhuọ. Ẹbọ na mu gbe kpokpo ẹre nian, wẹ gua guan, a na mu ẹbọ gbe uwẹ. Mẹ kere social media na, wẹ miẹn Ẹdo ya do mu ẹbọ gbe mẹ, Ẹdo ya tian mẹ. Wa so Ẹdo ne ọ ba yo na nẹ vbe Prophet Atiti, a wẹ mẹ ni, erha koko egbe, erha koko egbe. Owẹ vbo, emwẹ ne u mwẹ vbe Ring Road ni, ọ do mwẹ vbe ẹvbo obofo. Emwẹ na na gbe uwẹ, ọ gbe ẹvbo ta. Wa ru uwa vbe akun, wa wan mẹ, wa wan mẹ. Osanobua ne ọ wan mẹ na, ọ ma ya tie ẹbọ ne okpia, ọ ma ya tie ẹbọ ne okhuo, ma bẹ fake ukhin. Wẹ miẹn kene ba Osanobua na ya mẹ tie ẹbọ ne ọ ma wan mẹ wu. U gua guan, a wan mẹ wiẹwiẹ, a wan mẹ wiẹwiẹ, a wan mẹ wiẹwiẹ. Wa ru uwa vbe agbọn, Osanobua ne ọ ya mẹ, ọ wẹ bath with water, drink water to cook. Ọ ma wẹ ne a ya tie ẹbọ ne okpia, ma bẹ ekhọe dan ruẹn, ekhọe dan, ma bẹ iran ma gba ruẹ uhunmwu dan khin. Amẹ ne a le evbare ne a ya khuẹ. Osanobua ma wẹ ne a ya gbe, ọ wẹ fian, ọ fian zẹ ye eva ne emwa la gberra. Ọ fian zẹ ye eva ne emwa la gberra, ọ ma viọ amẹ gbele iran kua. Wẹ ne gua le enu, ne ọ ma sẹtin le enu ne egbe fo na, wẹ wan mẹ ne u na miẹn ovbi. Ovbi ọ khian gbe uẹ, wa sun uwa agbọn. Nene video ne ọ ya viẹ vbo, ne ọ wọn ebi pari send ẹmwẹ. I gha ya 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 o, I ghi ya do o. A wẹ emwa ne ọ mu ẹbọ gbe irẹn wu nẹ o. A wẹ emwa wẹ owẹ diọn ma wẹ ne iran ghi rhie do o. Emwa ne ọ mu ẹbọ gbe irẹn ya wulo nẹ o. Nẹ ghi vbo? I te show ẹvbo ẹdẹrẹ, I te post ẹvbo ẹdẹrẹ. I te post ẹvbo ẹdẹrẹ ne I gualọ. Ọ wẹ emwa ne ọ mu ẹbọ gbe irẹn ya wulo nẹ, rẹn ghi ya do o, wa viẹ vbene ọ khian gbe uẹ. Nene video wo ne I gualọ, ne I gualọ ne okpẹ yọ yọ. Wa ru uwa vbe agbọn, uwẹ ne ọ gin, uwẹ ne iwewe. Okay, the page na la, ne I la page ni, ne I la page ni, ne I la page ni, ya la page ni, ya miẹn vbọ. Mẹ te gberra nẹ sẹ, my brain is too calculative. My brain is too calculative. My brain is too calculative. Emwa khian na miẹn ọẹn. Emwa khian na miẹn ọẹn. Ghẹ miẹn ọẹn nẹ. I miẹn ọẹn nẹ, ne si a dẹ. She miss her place of birth. Listen, guys. emwi na viẹ. Emwi sẹtin ghi ladian. Emwi nọ sẹ emwi na viẹ. Emwi sẹtin ghi ladian. Emwi ne ọ da wẹ ya ru, ọ da wẹ ne ọ gho mẹ. Ẹvbo ni viẹ ọmọ ladian ni bu wu nọ nẹ vbo. Ediọn mwa kpa wẹ ne I ghẹ ghi ladian, wẹ ne I si kpa. Ọ si ẹmwẹ na, ọ si ẹmwẹ na viẹ. Ee, ọ wẹ ne u si kpa. Arhuẹn ọkpa ne ọ te rhie wẹ rre Ẹdo na, ne ọ proud wẹ iran rhie wẹ, a rhie owẹ do Prophet Atiti, wẹ na mu wẹ a ya wẹ. Baba te I ta na nian. Vbe a khama na wẹ ne u zin egbe ne I miẹn ebe nẹ, ya miẹn ebe, wa le, wa, a ye do ẹre khama wẹ. Arhuẹn ọkpa ne ọ te rhie wẹ rre Ẹdo na, public na ta na, I te rhie wẹ khian. Wẹ na wu mẹ wẹ a ya wẹ, u dẹ gbe la do ni. Emwa ne ọ mu ẹbọ gbe uẹ, iran wo lo nẹ, jẹ wa wo ne rhie do. Yo, we recently left only of She knows. She knows that. Wẹ tobọ uwẹ wẹ ọ khian rhie avbe oke alado. Ọ khian rhie avbe, ọ te ne egbe na kan wẹ ra, egbe ni ọ gha kan wẹ ne bi o. Iye na kpẹ khian, ọna vbe rhie sẹ, ọna khian ya kpe yẹ. Vbene I te wẹ ne wẹ sẹ, vbene a ya rhie nọ, mẹ ne I ya rhie wẹ. Iran te do alake ne u je, u rhie mwẹ vbene ọ gho wu vbe wẹ, u gu mwẹ guan. Vbene wẹ ya rhie mwẹ sẹ, u tie mwẹ vbe iyeke, ima wẹ guan vbe na. We dey invite you, we dey to go to your grave. We disrespect and disregard the place you were born and raised. Listen to this, guys, and learn. Ẹwẹ, uwu egbe ne u rhie mẹ vbe beginning vbe iye wẹ, ọ vuọn mwẹ ko. Emwa ne ọ mu ẹbọ gbe iran ghi rre agbọn, iran wulo kua nẹ. Ediọn mwa wẹ ne u ghi la Ẹdo, ọ wẹ ne u lisi gbe wa. Ọ wẹ iran wẹ ne u lisi gbe wa. A gua gua o, u ma wu gua gua, u ma wọ lere usẹ, u ma wọ dreamer. Wẹ ma wọ dreamer di Joseph nọ mi na di, nọ mi na mi di 10 years ago. I? Wẹ ne ọ wi 10 years ago gu wẹ guan, wẹ ghi ye do nian. Iye o, wẹ zumini zu wẹ fi emwa igho. Uwẹ ye 10 years ago fi ọmwa igho kekherriọ. Ugbẹn uwẹ irẹn wẹ te uwa lisi gbe wa. Uwẹ ye 10 years ago fi ọmwa igho. Wẹ ivbi Ẹdo, wẹ a ti ivbi Ẹdo rere iran do. Una, wa do wise. Esi ivbi Ẹdo ne ọ rre ẹvbo ebo, avbe ashawo ne ọ rre ẹvbo ebo, ivbi Ẹdo, wa do wise. Irẹn tobọ irẹn wẹ irẹn ghi lẹ do, wẹ te iran lisi gbe wa. Ẹ wẹ na ye su 10, na ye su eni 10 years ago ya fi emwa igho. Gbe ne ọ lisi gbe wa. Wẹ ne ọ khian lisi gbe wa, ẹ wẹ na ọna mẹ khian gha kpe yọ ẹhọ. Wa a ti ivbi Ẹdo rre, avbe salt and water adeghiyeke. Avbe salt and water adeghiyeke, wa a viọ iran rre, iran do danmwẹ ye leader ghe iran, ẹ ghi ye Ẹdo o, ẹ ghi ye Ẹdo o, ẹ ghi ye Ẹdo, ọ lisi gbe wa o, ọ lisi gbe wa o. Wa do danmwẹ. Wa do danmwẹ. Wa wẹ, wa wẹ. Ne ọ lisi gbe wa o. Wa wẹ, wa wẹ. Wa wẹ, wa wẹ. Iyore ne ọ vbe ọmọ zẹ ọ lisi gbe wa. Meri jore ghi ti la tornado, i sẹtin ghi la tornado. Ọ ma rri. Mẹ, okay. Wa wẹ, wa wẹ, oghian ọba tọgha sun wu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Rẹn tobọ irẹn wẹ irẹn sẹtin la do. Wa o, wa gbọn, wọ vbe da gu mẹ guan. Wọ vbe da gu mẹ do, Ẹdo Messiah, wẹ da gu mẹ guan, Messiah of Facebook. Ne ọ guọghọ iran. Ya gha guọghọ iran, iran gualọ emwi ne iran da ye mwẹ obọ. Wa o, wa vbe agbọn, wa wiẹ wua, a viẹ ye kia. Gbe ne sẹtin ye Ẹdo na wẹ ne iran de ne uwa mu mẹ wu. Ne u vbe ya mwẹ khian oghian ọba. Osanobua, Osanobua nọ wẹ o. Amọ ru mwẹ khian nọ wẹ o. Wa wan mẹ ru mwẹ umiọnvbe o. Wa wan mẹ ru mwẹ umiọnvbe o. Wa lo vbe la vbe o. Ẹn? Ẹn? Ne wo? Viẹ yọ vbe ọ. Viẹ. Ẹ wo dia vbe. Wẹ, iran ma gu wẹ rrie vbe. Because, unu sẹtin vbene I ya suẹn ẹvbo igbinna na. Igbinna ne u gbinna vbe mẹ vbe okaro. A wẹ emwi ne ọgbọ ne ọ gbe Osa ẹse. Iran vbe Osa ghe tie, iran vbe ne ọ ma ẹse. Idọmọ ne u Gunu ẹ, ọmọ soghodan hun, u ma ẹse yeye. Ne ọ miẹn vbe ọ guan nian, ọ wẹ te ọ wa guan, ọmọ gu uwa guan na, ọmọ viọ ye uwa ẹre na. Wa ni de ni dẹgbe suẹn for the beginning, wa danmwehọ. De ni dẹgbe suẹn. Ọmọ mẹ, emwi na viẹ, I sẹtin ghi la do. Emwi na da wẹ ya ru, ọdugha ne ọ gho mẹ. Ẹvbo ni viọ ọmọ ladian ni bu wu nọ nẹ ẹvbo. Eje wa kpa wẹ ni ghẹ ghi la do, wẹ ni ghẹ si kpa. Yọn. Ọ si ẹmwẹ na, ọ si ẹmwẹ na viẹ yọ. Ọlisi kpa nẹ o yọn, ọlisi we wa nẹ yọn, ọlisi we wa nẹ wa wẹ, wa wẹ. Orhiọn ba, te ọ gha sunu wu ẹdẹ ne ọ rre owa. Orhiọn ba, te ọ gha sunu wu ẹdẹ ne ọ rre owa. Orhiọn ba, te ọ gha sunu wu. Iyore ne ovbi ọmọ sẹ, wa lisi we wa, wẹ ne u lisi we wa na. Ọna, ọ fi uwa igho na. Ọna ya amẹ vbe mwẹ, ọ ya fi uwa igho na, amẹ vbe mwẹ. Osanobua wẹ ne a ye mwẹ lu mwẹ. Osanobua na fi ẹzẹ ye eva na wẹ ma la gberra, ma la ẹzẹ gberra nẹ. Ọna ya amẹ vbe mwẹ fi uwa igho na, ashawo kan gbe. Ashawo tu mumu. Vbene erha mwẹ tama ruẹ, ọ wa ashawo mumu, ọ wa ashawo ne ọ get sense, ọ wẹ igbiagia mwẹ wan. Ọna ya, ọna fi uwa igho na ne ọ vbe rhie ovbi Igbo na, ọ zẹ fi uwa igho, fi uwa igho. Ovbi Igbo na, ọna, ovbi Igbo na ye igho uwa ya be duplex vbe Asaba. A wo owa ne ovbi Igbo mwẹ vbe Asaba, wa ni khu Ẹdo. Igho ni, ọdafẹn uwa, wa ma rhie igho ni ne ọdafẹn uwa, wa na zẹ igho ye ẹkpo ne ọ fi uvun, wa ni khu Ẹdo ne ọ bun, wa na zẹ igho ye ẹkpo ne ọ fi uvun, igho ni wa ma rhie ne ọdafẹn uwa. Iran na ya video estate ne iran ma bọ vbe Eko. A na wẹ ne uwa da zẹ igho ne uwa ya be estate. Wa ya nọ be estate, wa bọ efo nẹ ra? Wa ya nọ be estate, wa ma sẹ ne uwa ya sila estate uwa. Ọ ma sẹ ne uwa ya fi rent ye estate ra? Ovbi Igbo na lu ovbi Ẹdo, ọ na ya fi uwa igho. Ọ vbe de vbe the second time nẹ ra? Wa rhan otọ vba, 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 vba. A vbe protest vbe owa nian, wa ma rhie igho gie egbe uwa ne iran ya rri evbare. Wa ma rhie igho gie egbe uwa. Wa zẹ igho ye ẹkpo ne ọ fi uvun. Ghẹ ne khian ye Ẹdo na. Ẹ ne khian ye Ẹdo na nian. Emwa ya nọ mu ẹbọ gbe ya wulo khua rẹ nian. Ọ wẹ ne ọ lisi gie mwẹ o, ọ lisi we wa nẹ o, ọ lisi we wa nẹ o, ọ lisi we wa nẹ o. Egbe yọn nẹ vbe odọ. Wa ya ghẹ vbe YouTube, egbe yọn nẹ vbe odọ, a ti ye owẹ re. She knows. A ti ye owẹ. A rhie avbe ghi nọ o. Yere ne ovbi ọmọ zẹ, a rhie avbe a ghi miẹn egbe o, ya ye miẹn egbe, a wẹ ovbi ọba gha rre vbe a rhie avbe, ovbi ọba ye nọ o. A ovbi ọba gha rre vbe a rhie avbe, ovbi ọba ye nọ o. Ovbi ọba gha rre vbe a rhie avbe, ovbi ọba ye nọ, wa wẹ, wa wẹ, u, ovbi Igbo gbe ẹsẹ to nẹ. Ovbi Igbo gbe yọ nẹ o. U ma na ovbi Igbo. U ma na ovbi Igbo. Uwẹ ni wẹ wẹ. Uwẹ ne ọ gin. Wa ho uwa vbe agbọn. Ovbi akpikọ ne tuẹn. Akpikọ ne ọ ma wo ne u mu khian ni. Mẹ wẹ a do ya make shakara yan. Igbo egbe akpikọ ni fua, wa ho uwa vbe agbọn. Wa sun wu. Uwẹ wẹ ne iran ni kẹka do nọ. Mẹ ọ rre na, every 7 o'clock, ma uwẹ nọ, every 7 o'clock. Mẹ a suẹn iwinna ne a khama iran permanent money khian ye, khama iran wẹ 7 o'clock, every 7 o'clock, I ya le erhunmwu, I le erhunmwu, ne a ya khu iyore, ne a ya khu ẹ ladian, ne a ya khu ẹ fua vbe social media. Every 7 o'clock, ma uwẹ nọ, it's my compulsory. It's my compulsory every 7 o'clock. Ma sun wẹ, ọna, wa da vbe yọ. Ene wẹ sẹ, ẹmwẹ na ya rhie nọ, mẹ ne I ya rhie wẹ. Iran te do a like ne u tie, u rhie mwẹ ne ọ gu uvbi wẹ, u gu mwẹ guan. Vbene wẹ ya rhie mwẹ sẹ, u tie mwẹ vbe iyeke, ima wẹ guan vbe na. We dey invite you, we just to go to your place. No go. We disrespect and disregard the place your brother is. We na media. Yo be va gu nuẹn, spirit dan nuẹn, spirit na ya ghe ọmwa sẹ ọmwa, spirit dan nọ lele uwẹ khin na a mọ Bible rria, spirit dan ne u ya mu ẹbọ gbe egbe uwẹ, wa sun uwẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, oghian ọba dan na, oghian ẹvbo na. Sọta deghi iyeke, sọta wọta ọ gha deghi iyeke ne u khian. Ma bẹ sọta wọta ne ọ mu wẹ, na ya khu wẹ vbe Ẹdo na khian. Ẹghẹ rria Ẹdo, a ghi rria vbe o, ọ ghi rria vbe o, ọ ya vbe o, evba yọ ne ọ mu ẹbọ gbe ya wulo kpa nẹ o. Iran ne ọ rre Tinto vbo, iran ghi rrọọ, emwa rhọkpa ghi rre Tinto. Ọ na Tinto avbe lọghọ, ọ na Tinto avbe lọghọ, emwa rhọkpa ghi rre Tinto. Mẹ ma bẹghe ọmwa vbe Tinto, iran ma like your thing yọ. Facebook, iran ma love your thing yọ vbe dian na. Wa ma like your thing yọ vbe Tinto, iran jọ ọmwa rre emwa. First day na khin na, first day ne iran ya like Tinto na khin na. Akhuẹ do mu YouTube ye obọ na. I do mu YouTube ye obọ na wa khuẹ. 7 o'clock wa dia khẹ, 7 o'clock wa khuẹ. Ya rre vbe 10 o'clock vbe owiẹ, then 7 o'clock vbe ota ma dẹgbe a dee. Ehe, iran mu emwi yọ o. Iran mu emwi yọ vbe Tinto. Iran mu emwi yọ. Wa o, a dia na kpẹ khian o. Na kpẹ khian, ne khian la Ẹdo na, ọ vbe da gu ma ne ivbi Ẹdo guan. Ugua guan, ọ khian eze. Ugua guan, wọ kha ugua guan. Wa wẹ, iran mu flower yọ vbe Facebook o. Oh, see that kind finger, that kind finger, na my wife. Na my wife go dey paint finger. You no go, my wife, na so e go take dey paint the finger, like e go just dey paint am like that kind finger wey dey put am again for me. Put that finger away again for me. They gbe mu ẹjọ, they gbe mu yọ vbe Facebook. Tinto vbo. Emwa ne ọ rre Tinto vbo. Wa tie iran ya rre vbe Tinto. Wa do ghe ovbi ọba viẹ o, ovbi ọba ọ viẹ, ovbi ọba ọ viẹ o, ovbi ọba ọ viẹ o. Wa sun, wa gbiẹ gua vbene u gbiẹ gua na. Ivbi Ẹdo ni mose, ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ. Uwa ya, iran uwa, iran ya fẹfẹfẹ ne ọ rre emwa ota na. Ọghe oghian ọba Iyore ovbi ọmọ zẹ nọ. Wa danmwehọ nian, wa danmwehọ ẹre. Ẹghi, ẹghi. Emwi ne ọ si ẹre ne a viẹ wẹ, I ghi sẹtin ghi la do. Emwi ne ọ si ẹre ne a viẹ, I ghi sẹtin ghi la do. Emwi ne a da wẹ ya ru, ọ lugha ne ọ gho mẹ. Ẹvbo ni viọ. Ẹhẹn, ọ rẹn wẹ ẹbọ na mu gbinniẹn, ọ wẹ ọghe Eddie Murphy lugha ne ọ ghi rẹn. Avbe oghian ọba rẹn gbe iran o. Ẹi, avbe oghian ọba na, iran rẹn gbe iran. Wẹ ma bẹghe ọvbokhan Eddie Murphy nọ rọ, ọ ghi ru. Ọ ghi ẹbọ ghi ru yọ egbe. Ẹbọ ghi ru yọ ọvbokhan Eddie Murphy egbe. Ọ wẹ te irẹn kpọlọ, ọ wẹ te irẹn fat. Ọ ma wẹ ẹbọ ne ọdafẹn ya vẹn, ọ i kpokpo irẹn vbe owa. Ya ghe Eddie Murphy nọ rọ, a wẹ ọtuẹn Dennis, ọ do otọ viọ vbe Ẹdo. Dennis Deco, ọ do otọ viọ vbe Ẹdo, vbene a guẹ, ọ do otọ viọ vbe Ẹdo. Atakparakpa ne ogie oji, ne ọ ka vbe ya rrọọ vbe Canada. Ọtiẹn ne Eddie Murphy, ne oghian ọba nọ rrọọ, ọ do erha isi mi giogio viọ vbe iku ẹdẹrọ, ọ na do ẹnisi viọ vbe iku, ọ na vbe do gas cooker viọ vbe iku. E pious nọ rrọọ, ọ na vbe otọ ne ọ khian ne ọmwa nẹ, ọ na khian ne ọmwa vbe. Ma bẹ oyi ẹgbẹgbẹ ni hin. Ẹgbẹ ne ọ na, Eddie Murphy na rhie okhuo ẹgbẹ oyi. Ẹgbẹ ni tọkẹ na do mwẹ ọmọdọ ẹgbẹ oyi. Atakparakpa ne ogie oyi. Ọni wa ni ivbi Ẹdo wa wa mu ye, wa wa vote nana. Dennis Deco wa wa vote nana. Ne ọ ma sẹtin ye ọtiọnrẹn sẹ example, vbe ọtiọnrẹn khian otọ, ọna ọtiọnrẹn na khian otọ na ru eva. Ọ ma sẹtin ye ọtiọnrẹn sẹ example as a good deputy governor, ọni wa wa vote nana, ọ dọlọ ẹvbo yi. Wa gie ekhue a mu uwa. Wa gie ekhue a mu uwa. Wa gie ekhue a mu uwa. Mẹ de nọ ni wa khuẹ. I ma rre owa sin, ọ si egbe ne ọ mu ọnii sin. Ivbi Ẹdo wa gu mwẹ gha re, avbe oghian ọba viẹ. Oghian ọba viẹ, emwi ne a ya vbe ya ru. Ai, ọ vbe rẹn wẹ ne ọ bu wulo nẹ, rẹn ghi ye owa, wa wẹ, wa wẹ, u. Wan na wa vbe sẹ nẹ, ne I sẹ uwa re. Wan na wa sẹ nẹ, we are coming back tomorrow. Wa na fian Tinto na. Ne I ka ghe eke ne a na fian Tinto na nẹ. Vbe a khian na fian TikTok na. Okay, ne iran rhie emwa. Ẹhẹn, fian TikTok nẹ. Ifiefẹ.